Кинотеатрта – балет. Мускаври пысӑк театр хӑй пуҫарнӑ проекта малалла тӑсать. Вырсарникун юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗнче унта «Раймонда» балет пулӗ. Ҫӗршыври кинотеатрсенче вара унӑн тӳрӗ трансляцине кӑтартӗҫ. Шупашкарта вӑл «Синема 5» кинотеатрта иртӗ. Ҫапла майпа Шупашкарсем пысӑк театрӑн примин Ольга Смирнован тата Артемий Беляков премьерӑн пултарулӑхне хаклама пултарӗҫ. Ку сезонра тата «Жизель», «Лебединое озеро», «Драгоценности» спектакльсене те кинотеатрсенче кӑтартӗҫ. Унсӑр пуҫне программӑна ытти сезонти спектакльсене те кӗртнӗ. Экран ҫине балета кашни уйӑхра кӑларма палӑртнӑ.